Na 1987 nos ta na skol, kabando di, laga nos bisa, kabando di gana un festival di skol komo músikonan uní na skol. Tabata basta di nos, tabata ami, Tatu, Richard Quant, ami, Tatu, Giovanni Nicolas, de defunto Gario, que en paz descanse. Nos ta na skol huntu i nan a disidí di bai inskribí na sak e tempu ei pasobra inskripshon ta abrí. I ta e atardi nos nos ta bai inskribí pero ta e e otro atardi e kos ta bai pasa. Anto dor ku nos tabata último pa inskribí nos a e number un. Mi ta kòrda, nos a yega, nan a bisa mi, nan a bin bèk skol, so nan a spijbel, bai abou inskribí bin ariba bèk. Nan a yega skol bèk despues di pousa, nan di, nos ta bai kanta, awe tardi nos ta tren. Mi di, tren kiko? Francio Guadalupe tambe, ku tabata na skol ku nos, tabata tin un komposishon. I e di ku nos, nos mai Husé. Francio Guadalupe a traha un kos yama Teolenta i nos a desayura, pone huntu. I nos a train, bèrdat e atardi tres or tur hende bin huntu. Dolphy Richardson ku ku Boy tabata e bras, bahista tabata David Albertus, Johnny Baptist tabata e gitarista i Joseph Everon tabata e drummer. Mayoria ta bayendo mesun skol. Sa bai nos a train ora ta yegando kuater or i mei, sinku or nos mester ta na pasobra nos ke ta tempran i nos no tin nada di bisti. Nos ta disdi Gary ku su kreatividat el a bai kas el a kòrta e karton di Friese Vlag nos a bai na Kongming Supermarket pariba ei nos a buska e karton nos a kòrt'é na BND el a buska un bleki spuit Douko a patronisá nos tambe ku e flanèlnan poko dia mi a wak esun di mi tabata asina aki dus mi por drenta mas pero mi a kuida e kamisa so e tabata algu. Pa mi, bo sa, anto nan tur a bisti na blou, e e flanel tabata te kinan blanco full, blou, y nos a spuit BND, kinanan nos a spuit e kikoi Friese vlag, tsh, tsh, spuit e pa nos bai. Ya pa seis or y binti tur hende den den Lago Sport Park. Mi di, pero wara, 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 con bosnan a pone mi nomber? Nan di cu mi. No, puntra defunto Gary kon el a pone bo nom. El a disidi di pone komo Rusty. E nan Rusty subi stage tur nervio paso mi sa nos no a kaba e kantika nunka paso nos no a e chèns di hasi e ultimo pida dje kantika. Nos a yega te e mambo manera nan ta bisa anto e mambo ta bin despues pero e tempo ei bo sa tur kos ta live dus ban nos ta bai. Se yega. Ami ariba nan, mi canta un soca, mi canta dos soca, Tatu a canta un reggae, nos a canta, pasobra nos ta prome, seis or nos ta ke toca. Dus einan Boys Next Door a nace, echt nace y y y y mi no ta bay bisa pakico el a yama mi Rosy, pasobra pero anyhow, no pero e tabata un emocion pa mi straño, pero einan e banda Boys Next Door no a nace einan, pero Boys Next Door a nace na 86, un aña prome, pero einan pa prome bia den carnaval a nace un cantica, prome toca, prome goza y prome road jam di Aruba su carnaval. Bo stem ta conoci como un stem legendario den soca. Laga nos pone asina ki ora bo skucha Rusty bo sa ya e sokanan legendarionan ku nos a skucha te awe. Kua ta segun bo un di e sokanan ku mas abo mes a gusta? Sa, ya, mi sa ku hopi hende no ta di akuerdo ku mi, pero ami e kantika favorito di mi ku mi a kanta semper tabata Roots. Anto, ya, ora nos a cambia di Boys Next Door bay Eclipse, eynan a bolbe nace un cantica, anto te awe ta mane un himno den carnaval. Ki ora mi toke, ki ora e wordo toca, tur hende ta bira loco cu ta Tighter. Tighter. Ta un di e cancionnan cu sigur cu. Awa e cambio di di Road March pa Soca mirando cu abo ta ta un di e promotornan di Soca con bo a mira e cambio? Ta ta. No no wara wara no nos rectifica esey so promotor mi no ta pero mi ta canta tur dos pero mi no ta promotor nos tabata tin nos cos cu nos ta yama Road March y mi ta kere cu cu semper ma ma boga p'e keda Road March. Pasobra kiko tur hende ta partisipá, tur hende si bo ta kanta slow, bo ta kanta lihé, bo ta partisipá. Wak, nos no tin ku kopia otro isla òf otro pais, paso nos ta asina grandi, asina grandi nos ta, pero e kurason ta asina grandi, e kurason ta asina grandi, dus. Nos no tin ku kopia niun hende. Nos tabata tin nos kos i einanan mi ta bolbe bisa ku nos no a gana, nos a pèrdè. I esun ku a bisa mi ku nos a gana, nan ta gaña pasobra nos a pèrdè. E tin ku keda Road March Festival. Awor bo ta sinti ku e hubentut tin interes manera antes manera bosnan a disidí di arma un banda den purá así ki yen nervio pasobra bo sa ku bo ta topa un crowd grandi pero bo ta sinti e interes awor? Ala, mi no ta gaña, e interes t'ei, pero e guia mester. Anto mi ta kere ku nos komo e grandinan tin ku sinta atras i kuminsá guia. Loke nos ta yama pa nos wak e fruta sigui. Pero mi ta bolbe bisa, sorry, mi ta bolbe bisa, nos tin ku purba yega bek na nos festival. Nos no ta na nos festival, nos ta fo'i nos festival awor aki. Nos ta na festival na Trinidad. Kual no ta klòp ku nos. Ami, ami ta bisa. Mi por a toka mi soka, mi por a toka mi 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 road march slow, mi por a mi toka mi road march lihe, e ta bai ku ami, pero e no ta bai pa kambia e vibe, pasobra ora bo a kambia e vibe bo a saka hopi agrupashon for di e festival sin sabiendo ki bo ta bezig. Dus e ta algu ku mi ta bisa ku nos tin ku sinta un ratu ketu bisa ey e no tabata bon. Cuanto rato e no tabata bon. E tabata bon pa cierto cos of pa cierto hende, pero ami ta bolbe bisa, na Aruba nos no ta bay categorisa e soca, pasobra e ta bira mucho largo y y y laga nos loke nos ta balia riba caya, si bo kier a cambie, cambia bira road jam, pasobra lo mas tene dieseis titulo, diesocho titulo di road jam. Paso Road Jam no tin niun hende ku por gana mi. I ta simpel. Mi no ta gana kinan, pero mi ta gana e públiko. Pasobra loke mi bai hasi riba kaminda ta Road March. Ta loke nan ta balia durante parada nan gusta. Dus esei a perhudiká e festival hopi segun bo? El a kuminsá na perhudik'é. El a kuminsá na perhudik'é. Pasobra haña yen banda i yen kantante no tabata kier a partisipá mas. Awor, papiando di kambionan, nos tin e kambio tambe di Calypso, ku awor hala un banda, antes nos ta tin Calypso Road March, despues Kaiso en Soca, awor kita gewoon Soca. Tur kos tin kambio, tur kos tin kambio pa mihó. Awor mi ta i puntra, sorry, ta touch tenchi di hopi hende, pero mi ta puntra, e tabata bunita loke a presenta? E tabata bunita? El a duna fruta? No! Pakiko e no a duna fruta? Pasobra no ta su temporada. E nos kustumber, nos kultura. I hopi di nan ta bisa mi afó, pero no, pero nos kultura, mi di, wak, shonan, mi ta eens ku bo paso mi ta stima soka, mi ta toka soka 365, pero esei no ke men ku, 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 wak, en bes di bahiba kalipso te na yüni, ougùstus, pone den desèmber, riba un Boxing Day. Bo ta serka di e temporada i bo ta haña un diferente vibe di Calypso. No hibe asina wak paso airtime, niun Calypso no a haña airtime. Ni e ganadó el a zona por ta e mainta i djei e no zona mas na radio. I mi no ta fout. E ta bunita si. Tur hende a bishit'é, e tabata bunita bishitá, e tabata un, wak, Calypso semper ta bunita bishitá, pasobra Calypso ta un message. Hinka Calypso den un ballroom, hinka Calypso riba un show, pone un banda toka, laga tur hende bin kanta Calypso. Pero si nos ta tin Calypso den un stadion hopi mas grandi ku mas hende ta skuch'é, Pakiko in keda un ballroom of hacié mas chikito? Paso Calypso tabata, Calypso ta bes ta muriendo na Aruba. Y nos tin cu busca moda di trece den algo un bachi nobo, pero no un bachi p'e bay, p'e bay muri, pasobra Bradley su cantica ca gana tremendo, pero en, en zona. E ta zona ora Bradley toke na radio, sorry, pero e ta asina. E no ta zona, e tin cu zona. Pa mi un calypso tin cu zona. Un calypso tin un mensahe. Tur e calypsonan cu a wordo presenta tin un mensahe pa pueblo. Si mas y bon, si mas y malo, ken ta espion, ken sa di ken, esey ta calypso. Y y e ta algo, calypso ta redo, calypso ta ritmo, calypso ta baile, calypso ta enjoying, calypso ta un mensahe. Dus si bo ke sake. Fe dje concepto di sake fe carnaval, great! Pero carnaval tambe ta dia 26 di december, paso e ta cuminsa djesun di november. Haci e fin di november e ori. Laga e gaitanan tambe toca calypso. Anto eynan, eynan no, nos ta bisa cu eynan nan tin cu wak. Awor, hopi di nan ta bisa cu december ta un luna sagrado. Pakico Si carnaval tin su temporada, pakico mix up carnaval den Pasco? Awo mi ta bolbe bisa, Pasco t'ey, Pasco ta cabando. Dia 26 Pasco a pasa y carnaval a cuminsa dia 11 di november. Dus laga nos pensa un rato, nos por haci e coy, anto haci e bunita. It's a concept. Bo tin ku wak konan realístiko. No hal'é bai te ki bandanan p'e no haña oido mas. Pasobra mas skucha Calypso, Calypso ta e homo, Bradley duru, bunita, Mike, Mike. Un mensahe. Pero Mike, Mike se murió e dia siguiente. Awor, un algo ku por ultimo Con mester cambia pa nos por tin un miho carnaval, un miho festival? Ak, e ta un pregunta dificil, pero e ta un pregunta simpel. Pa nos tin un miho carnaval, nos tin cu leo mai tur e cosnan ki di bandanan cu ta competi contra otro riba caminda. Pakico mi ta bisa e coi? Pasobra ami ke zona mas duro ke esei. Anto einanan e bandanan, e kompanianan di zonido no rabia ku mi, pero e bandanan ta buska mas ekipo. Na aña 2000 prome bia ku mi a gana Road March ofisial, pasobra mi a gana e hopi bia kaba, pero ofisial. Na aña 2000 mi a bai Hulanda. Su karnaval i m'a ripará kon organisá nan ta. I mi a bin i m'a papia ban purba di strukturá nos karnaval. Mas banda ta haña toká, mas banda ta partisipá. Pakiko awor aki e inflashon a bai den sound system? Pasobra ami ke tapa abo ku ta mi tras i abo no por tapa ami dilanti pasobra mi tin pone un trailer dilanti ami. Guysnan, e prome hende ku a bin ku relay system na Aruba tabata Eclipse, Shell Barlock. Konan ku anto mi no tabata eens kuné pero e kantidat di hende ku nos a trese p'e karnaval ei, mi ta kòrda ku nos a kuminsá na Weg Seru Pretu bin abou na kas di di Jozef Everon su famia ku Eddy tambe tabata nos manager, nos a kuminsá na su kas, Eddy ke en pas deskanse, Eddy einan nos a kuminsá bin abou nos trailer. Nos tabata tin Rusia, nos tabata tin Santo Domingo. Nos tabata tin un karnaval internashonal aña 40 i Eclipse meimei i defunto Jerry, ke en pas deskanse tambe, bo sa, ma mak mei hopi hende, anto teinan tambe Thunder and Lightning tambe a lanse Heidi ta kòrda pasobra el a yuda nos ke parti dilanti dje trailer, pero e relay system ei a bin ku Jerry Francis a bin Aruba hinka un relay system den otro tremendo la zona Shell Barlock tabata tin nos a habri e carnaval ku Marcia Stamper komo lider di grupo i nos tabata tin hendenan grandi den e grupo ei komo Charisma Williams, Omaira de Cuba e diseñadornan grandinan por cierto ku Omaira semper a diseña mi pañanan. I i i i e ta kosnan pa nos bisa ku karnaval eigenlijk tin ku para ketu un ratu riba karnaval ki sound system. Anto nos sound system no tabata grandi, e tabata sufisiente pa join e grupo, pero nos tabata tin asina un grupo grandi ku nos a kuminsá bin abou. Anto loke nos tabata anunsiá den mic, Eclipse ta las lap. I mi ta kòrda nos a yega, nos a yega, sorry, pero nos a yega pabou. Nos a bisa hendenan, nos ta stop pa bai Postpoortpark, pero wara nos na na Abraham de Veer. Nos a bai ariba, bin bai ariba pasa weg Rooi Hundo, bin abou bek den weg Fontein, crusa dilanti Pacifico. Drenta patras di parada, parada caba! No tin niun polis. Di repente nos a wak un batayon di polis ta bin ariba ta na careda pasobra e trailer a yena. Eclipse ta bin abou, tighter no, tighter, Eclipse ta bin abou, ta bin abou. I tur hende a glamorá. E polis di ku nos, wanta un rato, nos tin ku saka bos nan si, pasobra riba e kaminda grandi no. Nan a saka nos bai atras den Otaetistraat, nos a bai patras, pero ala karnaval tin ku bin bèk na Aruba i kere mi si nos por aportá p'e bin bèk, nos lo hasié sigur sigur.